今からオーバーランダーの車内を見させてもらいます。楽しみに。すごいね。トラックみたいだね。クリスティンとアシャのカップルです。すごい。Thank you. 1983年の車で行ってました。なので40年前の車ですね、約。オーナーのクリスティンが大工さんなので、いろいろね、DIY してみたいです。すごい綺麗にしてる。わー。You build everything yourself? Yes. You measuring this size? Yes. Wow. You guys can open And it. here we have. Oh, thank you. thank you. キッチンの下にシンク。フードはないよ。これ何ですか？ This fridge. フリッジ。冷蔵サイズ全部クリスティンが測って作ったんだよね。引き出しも。ドローイング also you build? Yeah. 本当に everything you build. Yeah. Then kind what is? That's to close. おー。そうか、運転中に開かないように。セキュリティだな。here we have. あ彼はあ。カーペンターだそうです。全ね、部自分で大工だ作ってます。からさっきからワオしか言ってないんですけど。 Look, and here is for you. I like this one because here is all for our spices. ああ、スパイスをここにしまってるんだ。へえ、すごい。おお、すごいね。おしゃれ。 And here's the. おお、ビッグバス。Yeah, this is the toilet, トイレッ and here's the shower, ト。おお。 and this is the to wash your wash hands. your hand. And here we have す storage. ごいね。 And look here, you can push it up. Have more storage, clothes. わあ、すげえ。また綺麗に。 Yeah. すごいね。几帳面なんだね。すごい And ね。 down here is the boiler, the hot あ、ボイ water. ラー、ホットウォーター。 Yeah, Where is the tank? Water tank? in here. In the bottom. You see here the window. Oh, This yes. is one tank and One tank? one more Here, over. yeah. オーバー。トータル300リッター。 Yeah. Yeah. このベッドの下にトータル300リッター入る水のタンクがあるみたいです。 Yeah. この車合計でね、7ト Here, ン yeah, 半 lots ぐらい of storage. 重量があるって言ってたんで。ストレージ。 Yeah. すごいな、ストレージの工夫が。 So we have a lot of ロー space. トオブストレージ。全部自分で考えると思えないね。 Yes, it's a big difference. あ It's all like calculating. All night you can make brilliant soft. Yeah, so small, Yes, right? yes, Yeah. Yeah. で、ここがトイレなんだね。1段上がってんのトイレがね。おお、そういうことなんだ。で、こっちにシャワーなんだね。そこがトイレなんですよ。 Oh, sorry. で、ここにシャワーがあります。どうやってんの？そこに足乗っけるんじゃない多分。足のっけるすごいね。ね、ちょっとわかんないけどね。 Storage. フードストレージ。おお。eat here. わー。食料庫です。すごいね。おお。Yeah. A lot of food. Yeah. すごいね。話があった今。 And here is office. オフィス。 Office. Office. You see all office in here. What do you mean the office? Office is for documents. Yes, yeah, document, Yeah. all paperwork. Yeah, yeah. Yes. すごいな。 And here the plate. Did Kristen tell you? I showed you. Yeah. He Yes. said only 4 plates because we have to be careful with too much weight. Yes, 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 Yeah. yes. So yeah. And here he made a cupboard of so storage. Oh, yes, yes. All storage. すごいね。Good sense, high, very high sense. Yeah. High quality. Just storage, you know. All Yes. storage. Then, all right. すごいな。 And this light すごい Like な。 for the queuing. すごい。Good sense. 素晴らしいですね。で、But it's no three is good. 4 is too low. yes. It's too much. Too much because you have pen here. and you have pen Yes, here. no space. No. Is that the propane? Yes. Yeah. Yes. Yes. And you have the water here. Next time. Yes. We only make 2. Yeah. Yeah. わ素晴らしいトイレですね。あ。すごいですね。す Where is the propane? And here we have
drinking water and propane. Yeah, that's the second. We have one bottle here. Ah, and yes, one yeah, here. reserve, yes, yes. And that's How big green the water. propane? 20, yeah. 20. Ah, pounds. yes. It's for 3 months. Ah, Oh, すごいね。 cushion. Put it back. Here is outside storage. Ah, the storage? What's this? Storage. What's this? That's for the toilet. Oh, That's toilet. dirt Ah, for the okay, compost kind of toilet. compost toilet. Yes. That's a little bit higher. Yeah. Ah, yes, yes. So no chemicals. That's good. And this goes all the way to the shower. Yeah, oh, the shower. And you have here, you have storage. This is all storage Oh, for the clothes water. under the bed. Yes, yes. So you have one is water and one is storage for clothes under the Oh. bed. Well, we have boxes. You have two spaces, for Yeah, water, one for Yeah, box. yeah. Ah, lot I of will space. Yes. No, what this for? And here you have the light. Yes. And here you fill the tank. Water あ、フィル tank. タータンク、ウォータータンク。あ、 Yeah. ここから水を入れるんだね。 Yeah. あー。From the outside you collect the water. No leaking from top. No, not anymore. In the No. beginning, all was full with water. In Spain, Yes. here the water came out. Oh, All was yes, full yes, because yes. we have leaking. あー。 What happened? すごいね。そこはなんだろうね。ここなんだろうねこれ。わあ、なんだこれは。わお、バイク。モーターバイクわあ、モーターバイク。いやわあバイクが入ってる。すごいね。This is our outdoor shower. ホンダのダックスが入ってますね。で、 shower アウトドアシ outside. ャワー。 outside。 Yeah. あー、ボスだ、ウォーターのホットウォーター。 Yes. ボス。わあ。 Electricity, おー、エクスティ。 charger. That's for 220. Solar, generator. And here is my outside kitchen. あ、アウトサイドキッチンだし。え、安い。 Yeah. 全部 So 彼 we が have 作 a って little ます。 stove. あ、ストーブ、ポテトストーブ。 Like that. Yes, yes, So we yes. can cook outside. Because in the car it gets so hot sometimes. Yes. Yeah, that's す Look ごい outside is nice. ね。 And here I like this. The China pan. Chinese style. あーすごい。 And here the This is battery. the For for empty compost. toilet. Empty toilet. So I don't have to go inside. Just Just the for the outside go nature or something. And here is the batteries, lithium. あーすごい。何でも揃ってるね。 Then you have もともとね、なんかカメラクルーの車だったらしくて、中ほぼ空っぽだったみたいですね。それを改造してた。Yes。すごい。さすが83年のベンツですね。すごい古いけど、でマニュアルですね。もう最高でも80キロしか出ないって言ってました。すごい。ここにね、燃料タンクがあって追加で作ったらしいんですけど、160リッターディーゼルが入るらしいです。あー、すごいね。ああ、いや、thank you. ああ、ここにソーラーパネルがついてます。全然大違い、我が家の車とは。I know what tell you. He's cool. He climbs everywhere, right? Everywhere. すごいじゃん。ベンチの屋根だね。そこ踏まないでね、パネルのところはね。すごいじゃん。コンテナの間に靴箱があるそうです。 That's す for ご women. い、び Yeah, っくり that's し for た。 women. うわ You want to stay keeping or you change your mind? No, we changed our mind.